Selamat datang di Tribun Gosip. Kabar terbaru kali ini datang dari pasangan Raffi Ahmad dan Nagita Slavina. Tapi sebelum lanjut, klik tombol subscribe dan lonceng di bawah ini ya, supaya kalian bisa terus update info terbaru dari Tribun Gosip. Raffi Ahmad girang bisa jalan-jalan ke Padang sampai ajak Nagita Slavina nikah lagi. Raffi Ahmad melanjutkan perjalanan ke Padang dalam rangkaian agenda liburan usai memutuskan vakum. Bersama Nagita Slavina, Raffi kembali tampil sebagai pengantin. Raffi Ahmad telah memutuskan vakum sejenak dari dunia hiburan tanah air. Meski demikian, Raffi tetap aktif dalam media sosial, membagikan sejumlah foto liburannya ke berbagai daerah Indonesia. Seperti kali ini pada unggahan pada Sabtu 26 Oktober, Raffi dan sang istri Nagita Slavina ternyata berada di Padang, Sumatera Barat. Raffi pun mengajak perempuan yang akrab disapa Gigi itu untuk menikah lagi. Dalam sejumlah foto yang dibagikan, Raffi dan Gigi tampak serasi mengenakan busana pengantin adat Minang warna merah. Raffi mengungkap Gigi ternyata mempunyai darah keturunan dari Minang. Bahkan ayah dari Rafathar Malik Ahmad ini juga tak segan memuji Gigi yang cantiknya kebangetan saat menjadi pengantin Minang. Wow, Minang, Nagita ada darah Minang. Apa komen kalian guys? Happy, tulis Raffi. Slide ke kanan yuhu, bikin komen puluhan ribu yuk, tembusin like jutaan yuk. Memesnya cantik pol. Di postingan selanjutnya, Raffi kembali membagikan foto bersama Gigi dalam baju pengantin Minang. Di salah satu foto, Raffi nampak memandang perempuan yang dinikahinya sejak 17 Oktober 2014 lalu itu dengan tatapan kagum dan terpesona. Padang, Padang panjang, bukit tinggi, batu sangkar, amazing, tulis Raffi. Alhamdulillah seru banget kita bisa muter seharian karena Memsye ada darah Minang. Almarhumah omanya Nagita keturunan Minang, tepatnya Painan. Seneng banget bisa jalan-jalan ke tanah kelahiran nenek moyang Nagita. Sampai jumpa lagi Padang dan sekitarnya. Postingan Raffi langsung ramai dikomentari warganet serta para rekan artis. Mereka turut memuji kecantikan Gigi yang tiada tanding.